Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sining silessureng ogiku engka maneng manontong ri acarana Tasawuf versi tanya jawab, iyane Bu e Lisa Ridwan Channel. Jadi silessurekku engka maneng manontong, tapadeceng parangkalingata, tapadeceng pahatta, nasaba acara baru sini Bu Lisa Ridwan Channel, tanya jawab seputaran tasawuf mabbasa ogi. Jadi silessurekku engka maneng manontong, ye taparajaka dampeng sining silessurekku, yahe pahanna matanrewe, ya paddissenna matanre, nasaba kue acarae tanya jawab e memang webbu untuk sininna silessurekku engka maneng paddissenna matanre naiya, nasaba yasengnge paddissengeng silessureng, de'ga matanre, de'ga mapance. Engka to ulle engka wisseng iya, de' taisseng idi, de' wisseng iya. Nasaba de' tessidapi yasengnge paddissengeng silessureng. Jadi tapadecengi pahatta madeceng silessureng, nasaba iyae tanya jawab e lo walakki, idi tosi maneng yang kae wakkutanang, idi matu jawapi. Nasaba iyae tanya jawab maneng untuk idi maneng, engka massilessureng ogiku, taparajanga dampeng maraja. Jadi ku loki matu jawapi, akko memang manekki ku komentare, kolong komentare, nasaba engka matu ku ripassadia kolong komentare, yang penting komentar madeceng mua, elo bangungi channel Lisa Ridwan Channel untuk kedepanna. Jadi ku engka pakkutana-pakkutana, apa tamaki nappakkutana matu lokku sininna anggota-anggotae yang ke panrapikenna, iye, siliweng tessidapi. Jadi iyaro pakkutana mako kelo passurekki silessureng, untuk silessurekku maneng, engka maneng marengkalinga atau manontong mitai acara Lisa Ridwan Channel ri acara tasawuf mabbasa ogi. Jadi iyae pakkutanae matu lo walake, aga to sepa, nasaba idi maneng engka rapi, tabalikka jawabpi ku kolong komentare. Iya pakkutana pertama e tamae silessureng, makkedai adanna, niga aseng tongeng-tongenna bessie monro ri langi'e nano ri linoe yasengngi bessi? Apa ero pakkutana maneng, pakkutana seputar tasawuf. Jadi ulangi pemeng silessureng, pakkutana pertamae, niga aseng tongeng-tongenna bessie nano ri linoe yasengngi bessi? Jadi silessurekku engka rapi iyaro, tabantuka kasi untuk jawabpi untuk kolom komentar ya. Nah, nigi-nigi jawabpi, terima kasih banyak. Nasaba idi mitu missengngi iya engka to morapi, engka to de, matupi pasti cocok manengngi asenna, Pak, ujawab to mate ku kolom komentar matu. Jadi pertanyaan kedua, engka teta makkeda makkutana, niga aseng tongeng-tongenna tauwe monro ri ase langi nano ri lino yasengngi tau? Iyaro pakkutana keduae, apa iyaro pakkutana pada iga aseng tongeng-tongenna makkunrai sibawa orane, seddi mitu, yang penting tauni silessureng. Iyaro matupi base kada iga aseng tongeng-tongenna makkunrai nano ri linoe, sibero iga aseng tongeng-tongenna orane monro ri langi nano ri linoe. Iyane olai base iga aseng tongeng-tongenna tauwe monro ri ase langi nano ri linoe, na riasengngi tau. Jadi siku'naro kapang silessureng pakkutana lo walakki maneng. Jadi tinggal idi mani bawa jawab maneng ku komentare. Jadi untuk iya lo majjawab e, terima kasih banyak maneng. Nasaba sibantu-bantu mettoki tu nasette, sipakalebbi, sipakaraja, sipakainge, iye, situlung, alik siparappe, iye, pada tettoki sitettongeng, nasaba ada deceng leipau. Jadi sikunaro kapang silessureng wedding walakki, kurang lebbinna adampeki maraja, nasaba manusia biasami, de'gaga genne, de'gaga lebbi sangadinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sikunaro kapang silessureng, jadi pertanyaan walakki, idi mani bawang, yang penting sesuai dengan logikata, agatta, iyaro jawabatta itarima maneng, yang penting sesuai dengan akidah agama. Nasaba de'tu weddikki lesse pole ku agama sessureng, nakku acara makkue. Tapi aja na sembarang juga majjawab makkeda yahe, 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 nasaba engka mua pangema gara-gara kuaro. Nasaba iyatu paddissengnge sessureng pada laing maneng apolengenna. Tapi seddi mettommi tu tujuanna untuk addecengetta maneng. Jadi sukku'na ro kapang sessureng dipaletturekki. Jadi ucapan terima kasih maneng ya elo jawab mate pertanyaan perwalakki. Pole ku iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.